Hai ripengrang, na·simang pilakkon angni video-ko nisoana, niana mitelbea, aroba angni da·salni video sakantikon gimikkon rimchaksoenga. Indakemung ripengrang, na·song ia Roni Sangmani video-ko niakonba, bia na·songna YouTube video dingtangmanchai tariahamo. Skang angni A·chikkosa video tario anga Roni Sangmakoba mingkina cha·mitepa. Ia bia angni buningapaba ong·naba donga, mamaba ong·naba donga, baju tugraniba ong·naba donga. Jeba ong·bo ia mandeko anga dingtangmanchai nika, aroba bini rim·a kal·akoba dingtangmanchai ine chanchia. Nong ripengrang, bini film taria, comedy kal·a, dance kal·a, chroka, aroba A·chik jatni culture-rangko tangdetna, grangchatna bia joton ka·a, kam ka·a, aroba ia mande Roni Sangmaba namen sapsranga ine anga aganamung. Ripengrang, a·gilsako multi quality-ni mande bang·e dongja, dynamic quality-ni bang·e dongja. Indiba ia a·gilsako mande bang·bea indakpile quality, indakpile dynamic quality-ni mande bang·e dongja. Anga bini profile-ko nike aia, ia mande an·tang producer, an·tang bia script chokenga, bia an·tang dance kal·enga, bia an·tang acting dakenga, bia an·tang choreography, ikoba bia an·tang dakenga. Te indakgipa mande, indakgipa quality-ni mande, dynamic quality-ni mande, extra quality-ni mande, extraordinary-ni mande a·gilsako bang·e dongja. Ia Roni Sangmaba ia mandeko anga dingtangmanchai chanchia. Hai ripengrang, da·alni video anga ia Roni Sangmako ra·e dingtangmanchai mingkina cha·mitepa, biko ra·e dingtangmanchai video tarina sika. Indakgipa innovative, creative, talent mande, extraordinary, aroba outstanding quality mandeko ra·emin anga dingtangmanchai da·alni video tarina sika. Ripengrang, anga na·songna da·o bini daka kal·ako, dakarikako online-chi re·ange pinikno, ka·sapae na·song, chakchike na·song, angni ia video bon·kamona dongpabo. Then an·ching bini profile-ko nina, Roni Sangmani Facebook profile-ko nina. Bini Facebook profile-ko nimona anga an·tang script choka, study ka·emona, an·tang choka sia. Choka siani ja·mano anga bini video-ko tingting rokrok nia, comedy, movie, aroba stage perform dakarangko anga nia an·tang. Nimona anga namen inspired feel daka. Inagimin anga biko ra·e dingtangmanchai da·sal video tarienga ine na·songna agana. Nirimbo na·song bini dakarikako, bini film taria, comedy taria, an·tang dance kal·a, an·tang script lekkia, aroba bia mamantiko dakengaiko nirimbo na·song. Angni nia gitade, angni uia gitade, biade outstanding, extra quality, aroba multi quality-ni mande, dynamic quality-ni mande ine anga baksa chanchi man·a. Bini dakarikako anga namen namnika, indakgipa quality mandeko, indakgipa multi quality-ni dimension-ni mandeko respect ka·naba ha·sika. Nong na·song nirimbo bini dakarikako, indakgipa mande a·gilsako bang·e dongja, a·gilsako mande bang·a indiba indakgipa multi dimension, multi quality-ni mande bang·e dongjasa. Ina gita anga biko specially respect ka·enga, specially biko anga salute ka·na sika. De ripengrang, na·ching YouTuber bang·ede dongja, dongjaoba, jerang da·o YouTube jakkilenga, jerang YouTube dokenga, na·song gimikkon anga respect ka·a, Na·songko gimikkon anga salute on·enga. Na·song A·chik Skako, jechaba dongbo, jeoba dongbo, je biapchiba dongbo. Na·ching A·chik Skako, A·chik na·ching respect ka·na, aroba support ka·na. Nirimbo bini ia jedake dance kal·arang dingtangmancha angade namnika. Dingtangmancha biko anga chanchie man·a. Hai ripengrang, indakgipa A·chik talent-rangko, indakgipa chanchia rikkiako, indakgipa dakarikakosa anga Louis Sangma daksa dingtangmanchai namnungpila chanchia. Inamingon anga da·salni video-ko dingtangmanchai bina gita tarienga, asienga. Na·song indakgipa A·chik talent-rangko na·song support ka·bo. Bini channel-ko na·song nirimbo. Bini channel-ko na·song subscribe dakbo, like ka·bo, share ka·bo, aroba gimikna sualbo. Ini gisepo, ripengrang, angni A·chik video-ko aro gipin gipin language-ni video-ko namnikode, angni YouTube channel-koba na·song like ka·bo, share ka·bo, aroba gipinnaba sualbo. Ripengrang, anga da·alni video-ko ian matchotatna ska. Da·oba, da·o changsa gipin somoio anga da·oba gipin topics-ko ra·emina hi·bano, na·songni mikkango video tarino nangna. Indakemung da·salde angni video-ko inon matchotatnajok. Ia gital bilsio na·simang pilakkon anga Happy New Year janapatna skenga. Ripengrang, de Happy New Year!